A God Word Dis. A daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. Yuh pray fi yuh pastor or yuh church leader dem? And if yuh who a watch dis now, if yuh a one pastor or church leader, yuh tell yuh people dem how fi pray fi yuh? Yuh gi dem specific prayer requests? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, click di like button, drop a comment below, and share dis wid all a yuh friend dem. And of course, if yuh nuh subscribe yet, just click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a wah a gwaan right yah so. Today, mi a go read from Paul letter to di Roman dem, chapter 15, from verse 22 to verse 33. A sake a di work weh mi did a do, mek nuff time mi nuh get fi come look fi unu. But now, mi nah nothing a keep mi which part mi deh. Mi work done, and a nuff year now mi waan come see unu. When mi a go a Spain, mi hope seh mi can pass through and see unu, and dat after mi spend likkle time wid unu, unu wi help mi fi go weh mi a go. But right yah now, mi a go a Jerusalem fi help God people. Cause di church dem inna Macedonia and Achaia did more than happy fi gi money to God people inna Jerusalem weh poor. A dem mek up dem mind fi do it. Nobody never haffi seh nothing to dem. But di truth a dat dem suppose fi help God people weh poor. Cause if di Jew dem did share all a di nice sitten dem weh God Spirit gi dem wid di people weh a nuh Jew, dem nuh fi share dem money and tings wid dem too? So den, after mi done all a dis and mek sure di money reach dem safe, mi wi head out fi Spain, but mi a go come fi unu way. And mi know seh when mi come deh, Christ Jesus a go bless unu nuff nuff. Cause all a wi believe inna Jesus Christ, and sake a di love weh di Holy Spirit gi wi, mi a beg unu, bredda and sista, fi pray to God fi mi. Come pray wid mi and pray hard hard. Pray seh di people inna Judea weh nuh believe inna Jesus Christ, pray seh dem nuh hurt mi. And pray too seh God people inna Jerusalem wi happy wid weh mi did do fi dem and tek weh mi bring fi dem. So pray bout dem sitten deh so dat mi can come look fi unu if dat a wah God want. And dat when mi come, mi heart wi happy and mi can get some rest while mi down deh wid unu. Now, mi pray seh God weh gi people peace inna dem heart wi tan wid di whole a unu. Amen. A God word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.